Суннатах лоруш дерг ламазехь. رفع اليدين عند تكبيرة الإحرام. Ламаз доьхкучу хенахь «Аллаху акбар» олу, и олучу хенахь ши куьг хьала айар ду. Кхин мичахь ойу и ши куьг хьала, суннатех лоруш? وعند الركوع, рукуӀ дечу хенахь а, Фатихьат дешна а ваьлла, цул тӀаьхьа шен лууш долу цхьа сурат дешчи я аят дешчи, рукуӀе воьду бусулба стаг, ламаз деш верг. Эццахь цо рукуӀе вахале уьш айар, والرفع منه, оцу рукуӀера юха хьала нислучу хенахь айар, оцу цхьана ракаӀатехь дуьххьара доьхкуш хилча. Ду иза, кхузза ойу цо. ТӀаккха и дехкар чекхдаьлча, шолгӀа, кхоалгӀа, доьалгӀа ракаӀатехь рукуӀе вахале ойу цо, рукуӀе воьдуш. Цигара хьала айвелчий ойу цо. Хьалхара эттхьиг дешна а ваьлла, хьала гӀеттачий ойу цо, хьала айалуш. Иза хьо хӀунех динчарах ву, муьнех динчарах ву баха йиш йолуш хӀума дац. Вай ШафиӀи мазхӀабехь ду бохуш цӀе ю, иза ШафиӀи мазхӀабехь къайлаха доцуш массанхьа дуьйцуш ду, куьйгаш айар суннат ду бохуш. ХӀинца хӀокхо санна, муьлххачу ахь ШафиӀи фикъхӀун жайна хьадаьккхича, эс тӀехь суннат ду бохуш дуьйцуш ду и. Вай ШафиӀи мазхӀабехь хилча, и цхьана наха шайна хаьарна, и айача мел болу дела, айача царна цӀераш тахкар, иза я сонталла ю, я ШафиӀи мазхӀабехь и дуй ца хаар ду, я Ӏилма ца хаар ду и. Деш бу бохуш нах совцо беза и дуьйцуш болу нах. Вай ШафиӀи мазхӀабехь дуй ду, делахь хӀокху долуш ду хӀара, маьхьаллаш тӀехь ду, вай маьхьаллаш ца дешчи, оцу маьхьаллаш боху жайни цӀе а ца хиъчи, вай Ӏелам стаг, деш стаг лоруш вац. ХӀокху тӀехь ШафиӀис ойуш хилла, пайхамара ойуш хилла, асхьабаша ойуш хилла, айар суннат ду аьлла ду, и важа мичара даьлла шуна и, хӀунех динарш бу бохург, уьш айача. И суннат ду и айар. Шайна ца лаьа ма ай, шайна ойуш верг Ӏад вита. Ойуш волчо ца ойучуьнга ма баха хӀумма, хӀумма баха хӀума дац, цул даккхий хӀуманаш ду вайна тӀедаьккхина. Вай баха а дезаш, хьехо а деш, вай хьеха а ца деш, кӀел дахана Ӏад а деш, юьхьӀаьржа а хӀиттина. Шайн гӀуллакх доцург ма леладе аьлла, кхето беза и нах. Шайн ца гӀург ма дийца.